Bonkoono wane tira kambu sintina kaanu araŋ se wala? Ifo no araŋ dondon alkawli zeena boŋ? Alkawli maana ga ti yadda wala mo hari hinka kaŋ i haw care ga. Za gayyaŋ hala ba Irkoy ga alkawli tajo no, a ne: Guna, jirbiyaŋ ga ka kaŋ yaŋ ra ay ga alkawli taji sambu. Irkoy na asariya boobo no nga jama se, a wane alkawli sintina kaŋ a sinji nda nga jama din. Nga hananyaŋo cabe, koyne mo a na jama zunubi alhaalo cabe. Yaadin mo no a na Faabakwa kaŋ ga anniya ga ka din himandi nda annabitaray yaŋ sanni boobo no. Alkawli zeena ra annabitaray sanniyaŋ te ka ne, Almasihu kaŋ ga ti bonkoono ga ka. Alkawli tajo ra iri di Almasihu kaŋ ga ti bonkoono ga ka. Alkawli tajo gonda Linjiila. Laarab ciine ra i ga ne a se Linjiil. Maa hinka kulu maana ga ti Baaru Hanna. Linjiila sintin nda woone: Yesu Almasihu kaajo tira neeya. Dawda izo, Ibrahim ize, Ibrahim na Isaka hay, Isaka mo na Yakuba hay. Gaa a sintin nda Ibrahim, Irkoy me sanno go ga Yesu kaayi-kaayey kulu maayey ci afo-fo. Irkoy go ga nga alkawlo toonandi ga dumey kulu albarkandi Faabakwa kaŋ a go ga samba Ibrahim do haray. Alkawli tajo gonda Linjiila taarifi taaci. Ifo se itaaci? Ifo se kaŋ manti afo hinne? Alkawli zeena ra Irkoy ne Musa se, seede hinka wala ihinza me ra no i ga sanno tabbatandi. Irkoy wo mana suuban boro hinka wala ihinza hinne, hala i ma nga taarifo nda nga sanno tabbatandi. Amma alboro taaci no a suuban hala i ma Almasihu Baaru Hanna hantum waani-waani. I maayey neeya: Matta, Markos, Luka nda Yohanna. Sanda mate kaŋ laabaari nooko taaci ga taarifi follonka deede, i kulu go ga taarifo din deede no waani-waani. Alkawli tajo gonda tira 27. Diyey teerey kaŋ Luka hantum go ga deede hayey kaŋ yaŋ te alwaati banda kaŋ Almasihu na nga goyo kubandi. Bulos, Yakuba nda Yahuda, Bitros nda Yohanna, Irkoy funsu i ra hala i ma alkawli tajo jara hantum. Tira mo kulu go day ga bonkoono nda nga sijirey bangandi borey kulu kaŋ yaŋ ga ba r'a se. Sohõ binde, a taarifo jara neeya. Jiiri zambar yaŋ soola-sooley banda, lookaco to kaŋ Irkoy ga ba ga alkawlo Faabakwa samba a ma kaa nduɲɲa ra. Amma may ga ti nga? Mate cine no a ga kaa nd'a? Waato kaŋ Hirodus gonda Yahudiya koytara, Irkoy na malayka Jibril donton a ma koy kwaara fo do Galili laabo ra kaŋ maa Nazara. A ma koy wandiyo fo do kaŋ i ga ba g'a hiijandi alboro fo se. Albora maa ga ti Yusufu, Dawda dumo boro no, wandiya mo maa Maryama. Kala malayka ne a se: Ma si humburu, Maryama, zama ni du gaakuri Irkoy do. Guna mo, ni ga te gunde, ni ga ize aru hay, ni g'a maa daŋ Yesu no. A ga ciya mo boro beeri, i ga ne a se Koy Beero kaŋ bisa i kulu izo no. Rabbi Irkoy g'a no a kaayo Dawda koytara karga, a koytara mo sinda me. Maryama mo ne malayka se: Mate no wo-din ga te ga te nd'a, za kaŋ ay mana alboro bay? Malayka tu ga ne a se: Biya Hanno ga zumbu ni boŋ. Koy Beero kaŋ bisa i kulu dabaro no ga te ni se yuumay. Wo-din sabbay se no, izo kaŋ ni ga hay din, i ga ne a se ihanna, Irkoy ize. Ifo se no Jibrilu na Yesu ce Irkoy ize aro? Boro fooyaŋ ga miila kaŋ wo-din maana ga ti kaŋ Irkoy na wayboro fo hiiji ga hay ize alboro. Manti yaadin no. Da boro tun neewo iri Afirika laabu ga koy gaakwaarey laabo, manti boro fo ga ne ni se Afirika ize wala? To, Afirika no hiiji ga ni hay wala? Abada. Maana ga ti kaŋ Afriki no ni fun. I ga Almasihu ce Irkoy ize aro, zama Irkoy do no a fun. A ka ga goro Adamu wane almayaalo ra, almayaali kaŋ zunubi halaci. Amma a mana fun i ga. Nga wo Irkoy sanno no, a fundo mo no, Irkoy ize aro mo no. Za sintina sanno go no, sanno nda Irkoy go care banda mo. Sanno ya Irkoy mo no. Za sintina nga nda Irkoy no, nga no na hay kulu taka. Hay kulu kaŋ i taka mana taka kala nda sanno. Sanno mo ciya gaahamkoy, a goro iri game ra mo. Iri di a darza, darza kaŋ ga ti ize aru follonka kaŋ fun Baabo do wano. A to nda gomni nda cimi. Araŋ ga fongu nda alkawlo kaŋ Irkoy no, hano kaŋ hane Adamu na tuuriizo kaŋ i n'i ganji din ŋwa, wala? Irkoy jin ga ci kaŋ waybora wane banda no ga anniya ga gondo boŋo tutubu. Waybora banda din kaŋ Irkoy na alkawlo no, go sohõ wandiyo fo gunde ra. Sohõ kala iri ma suuru daŋ ga hangan ga di mate kaŋ no waybora wane banda din ga gondo boŋo tutubu nd'a. I ga ba ga Maryama no hiijay Yusufu se. Yusufu wo saci no kaŋ go Nazara. Nazara si kala Palestin azawa kambe haray hala hirro jarga. Maryama nda Yusufu kulu Yahudance yaŋ no. I kulu mo mana fun kala bonkoono Dawda ga, ga to kala Ibrahim ga. Doŋ Yusufu ga hin ga ciya bonkooni ize kaŋ ga karga tubu, amma Romancey no go ga laabo may. Romancey soojey go nango kulu ga barbare. Yahudance kulu kaŋ i tuuma nda zamba mo, i g'a di no g'a kanji. Jangal taakey mo go ga borey zay, kala day taabi. Kulu nda yaadin, Yusufu wo go ga farhã, zama a si gay kaŋ a ga Maryama hiiji. A goy gumo ga du ga nangu soola i se no goray hiija banda. Kala han fo, a maa baaru kaŋ ga bine sara. Maryama te gunde. Mate no araŋ ga miila kaŋ Yusufu ga te? Alhaalo ga sanda Maryama n'a zamba no. Yusufu bina sara gumo. Amma a ba nga ma te hay fo kaŋ ga boori. Wo-din se a na sanka sambu ka i wane hiija ka hasiiri ra, zama a si ba nga ma Maryama haawandi taray kwaaray. Amma za a go na wo-din fongu nga bina ra, kala Rabbi malayka bangay a se hindiri ra ka ne a se: Yusufu, Dawda izo, ma si humburu Maryama hiija. Naŋ a ma ciya ni wande. Zama izo kaŋ go gunda ra din, Biya Hanno do wane no. A ga ize aru hay, ni g'a maa daŋ Yesu mo, zama nga no ga nga borey faaba i zunubey ga. Wo-din kulu mo, a ciya no zama i ma Rabbi sanno kaŋ a ci annabo din do toonandi kaŋ ne: Guna, wandiyo ga te gunde, a ga ize aru hay mo, i g'a maa daŋ Immanuwel, danga Irkoy go iri gama ra nooya. Yusufu wane bine hasarawo kulu bare ga ye ga te a se farhã. Wo-ne beeray bambata no. Maryama go ga ciya alkawlo faabakwa ɲaŋo. Nga Yusufu mo ga ciya bora kaŋ ga i na Yesu talfi. Almasihu hananta ga bara nda ɲa kaŋ adamayze no, amma a si bara nda baaba kaŋ adamayze no. A maayo ga ti Yesu, kaŋ maana ga ti Rabbi no ga faaba, wala mo faabako. Yusufu tun nga jirbo ga, ga te sanda mate kaŋ cine no Rabbi malayka na nga lordi nd'a. A na nga wando sambu, amma a mana bay wayboro kala a na izo hay. A n'a maa daŋ Yesu. Hayey wo kulu ra mo, Rabbi kamba no goono ga yooje hayey din teeyaŋ se. Jiiri 700 banda hala Yesu ga hay, annabi Mika na annabitaray te ga ne kaŋ Almasihu kaŋ ga ti bonkoono ga hay Baytlahami ra, bonkoono Dawda wane kwaara ra. Amma masala fo go no. Maryama nga nda Yusufu go Nazara nda goray, kaŋ jirbi 3 naarumay no ga koy d'ey Baytlahami azawa kambe haray. Mate no Irkoy sanno ga te ga kubay nd'a? Wa fongu kaŋ Irkoy no go ga hayey wo kulu may. Za kaŋ Maryama wane hayyaŋo lokaco go ga maanu, kala Romancey bonkoono Kaysar Agustos na hin sanni fo kaa taray kaŋ ne a wane mayra borey kulu ma ye ngey kaayey kwaarey ra, hala i ma du g'i kabu jangalo banyaŋ se. Yaadin ga, Yusufu nda Maryama naaru ka fun Nazara ka koy Baytlahami. Maryama hayyaŋo lokaco mo to. A go no binde, waato kaŋ i go noodin, kala jirbey to kaŋ a ga hay. A na nga hay-jina hay alboro. A n'a dajiji nda zaara-zaarayaŋ k'a gisi garba fo ra, zama nangu si no i se yaw fuwo ra. Yaadin gaa Baytlahami ra no, kaŋ to nda yawyaŋ kaŋ farga gumo, kaŋ yaŋ kaa ga ngey boŋ kabu jangal banayaŋ se. A ra no waybora banda kaŋ Irkoy alkawli ga ne ga kaa din hay. Linjiila na teera wo-din deede dalla-dalla. A na nga hay-jina hay alboro. Ɲaŋo do haray, attaciriya wo Maryama ize no. Amma baabo do haray mo, Irkoy Hina-Kulu-Koyo ize no hala abada. Sanni follonka kaŋ do Irkoy na anduɲɲa kulu taka nd'a. Jinde follonka kaŋ salaŋ nda gaabi hala Sinayi tondo boŋ beene, nga no i go ga maa sohõ attaciriya hẽeni ra. Day man no a hay? Manti bonkooni windi ra, manti mo lokotor kwaara, manti ba yaw fu ra kaŋ go fonda tancey. Bonkoono kaŋ fun beene mana hay kala nangu kaŋ feej'izey ga hay. Alman kali fo ra, i n'a kanandi mo garba fo ra. Wo-din kulu Irkoy sijiro no. Zama araŋ ga iri Rabbi Yesu gomno bay, kaŋ ba kaŋ arzakakoy no, kulu nda yaadin a ciya talka araŋ sabbay se, hala a talkatara do araŋ ma ciya arzakanteyaŋ. Amma doŋ Irkoy mana hima ga batu alhaali fo soola g'a kaayaŋo beerandi no? A n'a te ya. Mayyaŋ se no Irkoy jin ga Almasihu kaayaŋo baaro ci nduɲɲa ra? Bonkooney se, arzakantey se, boro beerey kaŋ yaŋ gonda darza se, wala diina jine borey se? Abada. Boro sintinayey kaŋ yaŋ jin ga du baaru kaano wo manti kala kurkoyaŋ kaŋ go saajo ra ga feej'izeyaŋ kuru ga biiri sargay teeyaŋ se sududuyaŋ fuwo ra kaŋ go Urusalima. Kurkoyaŋ go no laabo din ra, kaŋ yaŋ ga kani saajo ra ka ngey alman kurey batu ciino ra. Kala Rabbi malayka fo kaa i do, Irkoy darza mo kaari i windanta. I humburu mo gumo. Amma malayka ne i se: Wa si humburu, zama a go, ay kande araŋ se baaru hanno fo, farhã bambata wane, kaŋ ga ciya boro kulu wane. Zama i na Faabako hay araŋ se hunkuna Dawda kwaara ra, Rabbi Almasihu no. Wo-ne mo ga ci araŋ se alaama: araŋ ga attaciriya fo gar didijante kaŋ go ga kani garba fo ra. Kala sanni si, beene marga bambata fo go noodin malayka banda ga Irkoy kuku ga ne: Darza go Irkoy ga beene beena ra, nduɲɲa ra mo baani go borey game ra kaŋ Irkoy ga maa i kaani. Waato kaŋ malaykey fay d'ey ga ye beena ra, kala kurkey ne ngey nda care se: Wa naŋ iri ma koy hala Baytlahami, ga di hayo kaŋ te, kaŋ Rabbi n'iri beerandi nd'a. I kaa da waasi, kala i na Maryama nda Yusufu gar, da attaciriya kaŋ go ga kani garba ra. Waato kaŋ i di a, i na sanno deede kaŋ malaykey ci ngey se zanka din boŋ. Borey kulu kaŋ maa dambara nda hayey kaŋ kurkoy ci i se. Taarifo kaŋ kurkoy hima ga deede ga beejandi. I na Faabakwa hay! Iri di a! Hay fo iri ba lamba ga. Malayka ci iri se kaŋ nga no ga ti Rabbi Almasihu. Malayka kunda na beena toonandi, kala ciino kaari sanda zaari. Almasihu kaa! A go ne! A go iri game ra! Boro fooyaŋ cimandi kurkey sanno din, amma boro boobo mana. Amma boro ma yadda wala boro ma jaŋ ka yadda si ganji kaŋ bonkoono kaŋ a hayyaŋo hano na anduɲɲa taarifo jiirey kabuyaŋo fay kanandi hinka ka adamayzey game. Waato kaŋ jirbi hakkanta to kaŋ i ga zanka daŋ bangu, i n'a maa daŋ Yesu, maa kaŋ malayka ci za Yesu mana te gunda ra. Yesu hayyaŋo banda alman kali fo ra, Yusufu kookari ga du nangoray kaŋ ga saba nga wane almayaalo se. Kala han fo bayraykooniyaŋ ka ga to Urusalima. Bayraykooniyaŋ no kaŋ handariyay no i ga guna. Handariyayze darzante fo no goono g'i candi za Persi laabu kaŋ ga mooru kala Urusalima. I go ga bonkoono kaŋ hay a mana gay din ceeci. Bayraykooney wo sinda kala hããyaŋ folloŋ nda sabaabu folloŋ. Man ga no Yahudancey bonkoono kaŋ i hay din go? Zama iri di a handariya wayna funay haray. Iri ka mo zama iri ma sududu a se. Waato kaŋ bonkoono Hirodus maa wo-din, a lakkal tun gumo, nga nda Urusalima kulu nga banda. Gaa no a na alfaga beerey nda asariya dondonandikoy kulu margu, kaŋ yaŋ go jama ra, k'i hã man ga no i ga Almasihu hay. I ne a se, Baytlahami no, Yahudiya laabo ra wano, zama yaadin no annabo hantum. Alwaato din binde Hirodus na seekoy din ce tuguyaŋ ra, a n'i donton mo i ma koy Baytlahami ka ne: Wa koy, araŋ ma zanka din baaru ceeci ay se da lakkal. Waati kaŋ araŋ du a mo, araŋ ma ye ka kande ay se baaro, zama ay mo ma koy ka sombu a se. Ngey mo, kaŋ i maa bonkoono sanno din, i koy. Handariya mo kaŋ i di wayna funay haray go ga koy i jine, kala a ka ga kay nango kaŋ koociya go boŋ. Waato kaŋ i di handariya, i te farhã nda bine kaani gumo. I furo fuwo ra mo, i di koociya, nga nda nga ɲa Maryama. I ye ganda ka sududu a se. I na ngey arzakey feeri ka nooyaŋey salle a se, wura nda luban nda zawul. Waato kaŋ i du bayrandiyaŋ Irkoy do hindiri ra, i ma si ye Hirodus do, i tun ka fondo fo gana kala ngey laabo ra. Waato kaŋ i dira, kala Irkoy malayka fo bangay Yusufu se hindiri ra ka ne: Tun ka koociya da nga ɲaŋo sambu, ka zuru nd'ey ga koy Misira ra. Ma goro noodin hala ay ma ci ni se, zama Hirodus ga ba nga ma koociya ceeci, zama nga m'a halaci se. Hirodus ceeci nga ma koociya wi. Urusalima gorokoy mana bay Yesu hayyaŋo gaa. Amma bayraykooney kaŋ yaŋ na teneer saaji fimbo koono taaru, hala ngey ma du ga di a, du ga sududu a se, g'a no mo nooyaŋ kaŋ ga saba nda bonkooni nooyaŋ. Wura, dugu, da yaazi caadante kaŋ i ga buuko gaaham soola nd'a fijiyaŋ se. Day ifo se no i kande fijiyaŋ yaazi a se? Bayraykooney wo ga bay kaŋ buuyaŋ se no Yesu hay, wala?